היום ה-25 לחודש יוני 1967, ראיון עם מר בן חיים על הנושא יהדות אסטוניה במלחמת העולם השנייה, המראיין דוב לוין, השפה אידיש. הער בן חיים, אדער פריינד בן חיים, קודם כל באגריס איך אייך אז איר זייט זוכה געווען צו קומען דא. תודה רבה, תודה רבה. כמעט אין לעצטן מאמענט קען מען זאגן, ווער ווייסט וואס וועט זיין ווייטער. איר זיצט דא און מיר זענען ביידע ביכולת צו רעדן מיט אייך וועגן עסטישן אידנטום. און מיר ווילן דא ניט נאר פאראייביגן דעם נאמען פון עסטישן אידנטום וואס האט זיך געהאלטן מלחמה מיט די נאציס, נאר אויך וויסן פאקטן, טאקע ריינע פאקטן וואס איז געווען דארטן. פארשטייט זיך אז איר דערציילט וועגן אייך אליין פערזענליך, און איך וועל אייך אינמיטן אריינפירן פראגן וואס איז וועגן אנדערן, וויפיל, ווער, נעמען, אלצדינג איז וויכטיג און אלצדינג אינטערעסאנט. איר זייט געווען אין עסטלאנד אין יאר פערציגסטן ווען ס'איז געווארן א סאוועטישע מדינה. יא. דאמאלסט אין דעם יאר האבן אידן אריין אין די סאוועטישע כוחות אין די ווארוזשענע סילע וואס מען זאגט, אדער אין מיליציע אדער אין NKVD. א טייל אידן זענען געוועזן אין מיליציע, א טייל אידן זענען געווען אין NKVD, און א טייל אידן זענען אוועק פרייוויליג אין מלחמה. אה, דאס איז נאך אין פערציגסטן יאר, יא יא, יא, זענען אוועק, יא. ביי אונז איז געוועזן, ביי אונז איז געווען א קאמוניסטישע ארגאניזאציע ליכט איז געוועזן, ליכט, ליכט, א קאמוניסטישע ארגאניזאציע, זי איז געווען די גאנצע יארן פארבאטן איז זי געוועזן, האבן זיי געארבעט אונטער דעם נאמען פון ליכט האבן זיי געארבעט, דארטן זענען געוועזן אלע אידישע חברים זענען דארטן געוועזן. און א פאראיין פון ביאליק זענען אויך געווען אונטער דעם נאמען פון א אזא מין פסעוודאנימען נאמען, נאר זיי זענען געווען אויך האלב קאמוניסטישע ארגאניזאציעס. טראץ דעם וואס דער נאמען איז געווען ביאליק. ביאליק, טראץ דעם וואס איז געווען ביאליק. דאס איז געווען שטענדיג א שטרייט צווישן די ציוניסטן און צווישן די קאמוניסטן איז געווען שוין אימער א שטרייט וואס זיי טראגן דעם נאמען פון ביאליק טראגן זיי. אהא, דאס איז צו פארניכטן די שפורן. ניין, נישט פארניכטן שפורן, אז די מענטשן זאלן נישט וויסן וואו זיי גייען אריין, אין וועלכע ארגאניזאציע גייען זיי אריין. וויפיל געווען ליכט? וויפיל האט זיך געציילט אזא ארגאניזאציע? אין ליכט האט זיך גערעכנט אזוי אומגעפער ביי פופציג זיבעציג מענטשן האט זיך גערעכנט. אין נארווא? ניין, דאס איז אין טאלין געווען, אין טאלין, ליכט איז נישט געווען אין נארווא. אהא, איר זענט איר האט געלעבט אין טאלין? איך בין געוועזן אין נארווא, נאר איך ווייס דעם גאנצן גוטן לעבן פון טאלין ווייס איך. אהא, איר פלעגט קומען צו פארן? בכלל ווייס איך גוט דעם גאנצן לעבן פון טאלין, ווייל מיר האבן געארבעט, מיר האבן געארבעט אין השומר הצעיר, און מיר האבן געמאכט פארשידענע אקציעס, און מיר זענען געווען גרויסע געגנערס אט די צווישן אלע פארטייען ארגאניזאציעס, צווישן רעוויזיאניסטן און די חברים פון ליכט זענען מיר געוועזן, האבן מיר געארבעט און מיר האבן. וויפיל האט געציילט ביאליק? ביאליק איז געווען א גרעסערע ארגאניזאציע ווייל עס האט זיך נישט גערעכנט ספעציעל א קאמוניסטישע ארגאניזאציע, דאס איז געווען ספעציעל אידישיסטן. אהא, פאלקיסטן אדער? יא, פאלקיסטן, אידישיסטן האבן זיך דאס, און די אידישיסטן האבן זיך קאנצענטרירט גראדע צווישן, ביי די, צו די קאמוניסטן האבן זיך זיך. אז זיי זאלן נישט פארן אין ארץ ישראל, דאס איז געווען דער גאנצער עיקר זייערער. יא, דאס איז געווען אין קארן איז דאס געווען אין פאלקס די פאלקסבלאט מענטשן. די פאלקסבלאט מענטשן, דערנאך עפעס געוועזן א פראפאגאנדע צו פארן נאך בירבידזשאן, אט דאס זענען זיי געוועזן, אט דאס זענען זיי געוועזן, יא. אהא. איז ביאליק וויפיל געווען? אפאר הונדערט? ביאליק איז געוועזן אפאר הונדערט, 250 מיטגלידער איז געוועזן אזוי, אבער זיי האבן אפט מאכן פארשידענע. נו, פארזאמלונגען, מאכן פארשידענע הרצאות און צוזאמענטרעפונגען, דערנאך באנקעטן וועלן זיי מאכן בכדי צוצוציען אזוי דעם עולם צוצוציען. אהא. יעצט אזוי, אין די עסטישע מיליטער פלעגן אידן גיין? די מיליטער פליכט? אפיצערן זענען נישט געוועזן, אבער אזוי מען האט גענומען אונז אין מיליטער האט מען גענומען אונז. וויפיל געווען? צוויי יאר? ניין ניין, דארט איז געוועזן אינגאנצן ניין מאנאט, אכט מאנאט, ווי איז געווען דער שוואך דער דעפיציט פון דער עסטישער רעגירונג, אזוי האט זיך עס געוועזן, פריער איז געוועזן א מאנאט, א יאר מיט צוויי מאנאט, דערנאך איז געווארן א יאר, דערנאך האט עס גאר געווארן ביז ביז אכט מאנאט אפילו. איז די אלע אידן אין עלטער פון יארגאנג פלעגן גיין אדער פלעגן זיך ארויסדרייען? אלע ווילן גיין, אלע ווילן גיין, קיינער וועט זיך ניט ארויסדרייען. דאס הייסט אלע אידן אומגעפער ווען ס'איז אויסגעבראכן די קריג אין צוויי און צוואנציגסטן יוני. זענען געווען מער ווייניגער דורך מיליטער אמאל. זיי זענען געווען אויך דורכגעגאנגען די מיליטער, אנדערש קען דאך נישט זיין, אנדערש האט דאך נישט געקענט זיין. יעצט זיי אפיצירן זאגט איר זענען נישט געווען קיין אידן. אפיצירן זענען נישט געווען קיין אידן. פארוואס? מען האט נישט גענומען. מ'האט נישט גענומען. פשוט מ'האט נישט גענומען. סערזשאנטן? אפשר איז געוועזן א סערזשאנט, סערזשאנט דאס איז געוועזן די צוויי צוויי בענדלדיגע, סערזשאנט האט אויך נישט גענומען. איך ווייס מיט מיר איז געוועזן אזא מין געשיכטע, איך בין געוועזן אין וואסק-נארווא, וואסק-נארווא האט זיך גערופן אויפן גרעניץ מיט סאוועט פארבאנד, דאס איז געוועזן דער פייפוס, דער פייפסי, דער פייפוס, יא דער פייפוס איז געוועזן, איז געוועזן א געשלעג איז געוועזן, צוליב די שיקסעס איז געווען א געשלעג, האט מען אונז צובראכן די פענסטער, האט דער אפיצער געהייסן מיר שטיין אויפן, האט מיר די רוסן אריינגעהאקט, די רוסישע פון אסטן, האבן מיר אריינגעהאקט אהער צו א מעסער, אט האב איך נאך א סימן, האבן זיי מיר אריינגעהאקט א מעסער. די באפעלקערונג. פון די באפעלקערונג, ווייל די אונזערע שקצים, די אסטנישע זענען געגאנגען מיט זייערע. מיט די שיקסעס זענען געגאנגען, און עס האט אויסגעבראכן א געשלעג צווישן זיי, ווייל עס איז מיר פאסירט אין א דארף פאסירט, יא אין א גרעניץ שטאט פאסירט, האבן זיי גענומען ברעכן די פענסטער, אבער איך טאר דאך נישט שיסן אין א מענטשן, האב איך געשאסן א פייגל, און דעם חברה'מאן וואס האט מיר געדארפט אפוועקסלען, אפוועקסלען אין צייט פון אריבערגיין פיר אזייגער אינדערפרי, איז ער נישט געקומען. איז ער נישט געקומען האב איך געבליבן פארוואונדעטערהייט אויפן פאסטן בין איך נישט אוועק געגאנגען ביז אכט אור אינדערפרי ביז וואנען האט זיך גוט אפגעקלערט די זאך דערנאך האט מיר מ'האט מיר אוועק געפירט אין שטאט אריין און מען האט מיר דארטן איז עס פארגעלייגט א פריקאז אבער אפילו קיין סערזשאנט האט מען אויך נישט געגעבן. אהא מען האט מיר געגעבן א פאכוואל. א פאכוואל האט מען געגעבן שטא איך בין געשטאנען אויפן פאסטן און אזוי ווייטער. דאן איז געוועזן וויידנער איז געוועזן דער, נישט וויידנער איז געוועזן, וויידנער איז געווען דער וואיעננער מיניסטער אבער עס איז געווען ביי אונז טעניסאן, א מערדער דאס איז, אויף אידן דאס איז געוועזן א, מיר האט פשוט געכאפט א שרעק, און ער האט מיר געגעבן דעם דעם פאכוואל וואס איך האב געשטאנען פארוואונדעטערהייט געשטאנען אויפן פאסטן איך האב באגאסן זיך מיט בלוט. און ער האט געוואוסט אז איר זענט א איד? יא ער האט געוואוסט אז א איד, זאגט האט ער מיר נאך געזאגט אויף עסטניש טובלי מעס, דאס איז א פיינער. סאלדאט, א פיינער חברה-מאן, אז דו האסט אויסגעהאלטן און דו האסט ניט אוועקגיין אויפן פאסטן. יעצט אז עס איז אריין די סאוויעטן אין פערציגסטן יאר, זענען אידן יא אוועק אין מיליטער? יא. דאס הייסט אידן זענען געווארן אין פערציגסטן יאר. אין פערציגסטן, איך רעד נאך. אין פערציגסטן יאר איז געוועזן אזוי, צוויי מיליטערן זענען געווען, אי די עסטישע, אי די אי די רוסישע. די רוסישע זענען געקומען, אבער אין די רוסישע האט מען ניט גענומען נאך דאן. מען האט נאר גענומען דאן נאר אין די עסטנישע מיליטער אזוי ווי עס איז געוועזן דאן האט מען גענומען אזוי די עסטנישע מענטשן ווייל די אפיצערן קיין אידן זענען מער נישט געוועזן דאן אבער דאן האט מען זיך גענומען אויסקלייבן יונגע חברה האט מען גענומען שוין קלייבן פאר די סאוועטישע מיליטער אוועקצופירן אין די אפיצערסקע שקאלעס דאס איז אידן האט מען דאמאלס דאך גענומען ווייסט איר? גענומען? איך ווייס איינעם א קולמאן האט מען גענומען. קולמאן? קולמאן. זיין ברודער איז דא אין. געהערט אזא נאמען. יא קולמאן, קולמאן, יאשע קולמאן, און ער האט געהערט אזא נאמען. ער איז געפאלן. יא. ער איז געפאלן. שער האט עס מיר געשריבן דעם. יא יא, יאשע קולמאן, קלאר. יא. קולמאן. קולמאן, יא. ער איז געווען א נארווער. זיי געווען זייער אן ארעמע משפחה, און מ'האט דאן גענומען פון גלייך פון די ארעמע לייט האט מען געקליבן, פון די סאציאלע מענטשן האט מען גענומען גראדע די, יא יא, יאשע קולמאן. יעצט אין אין ענקאוועדע זענען אויך אוועק אידן ארבעטן? אדער אין מיליציע? אין ענקאוועדע מיין דווייארעדנער בראט איז געווען אין מיליציע אין ענקאוועדע, אויך צימבאלאוו, גרשון, גרשון צימבאלאוו איז ער געוועזן, דאס איז ער איז מיין דווייארעדנער בראט, ליטשני מוי דווייארעדנער בראט איז ער. וואס הייסט א צווילינג? ניעט, דווייארעדנער בראט הייסט עס א קוזין, א קוזין, א בן דוד. בן דוד, יא, נכון. בן דוד. וואס איז מיט אים געווארן? מיט אים איז געוועזן אזוי, אים האט מען געשאסן פון פענסטער, די עסטן האבן אים אוועק געהארגעט אויפן, ווייל ער איז אוועק אין צו די סאוועטישע מיליטער, אים האט מען, ער איז געפאלן אויפן גאס איז ער געפאלן. נאך פאר דעם צוויי און צוואנציגסטן? נאך איידער די דייטשן. אט בשעת האט זיך אנגעפאנגען דא די מלחמה, דאן בשעת האט זיך אנגעפאנגען דא די מלחמה, עפעס גאר די ערשטן טאג אדער דעם צווייטן טאג האט זיך עס שוין אנגעפאנגען. איז געווען ביי אייך א גווארדיע אויך? מען האט גלייך געמאכט א רויטע גווארדיע? ס'איז געווען א רויטע גווארדיע און ס'איז געוועזן א צייטווייליגע. מיין קוזין איז אויך געווען אין די רויטע גווארדיע יעצט. דער דער? ניין, דאס איז גאר אן אנדערער. דאס איז אויך א קוזין, אויך צימבאלאוו. ער איז אויך געוועזן, ווי זיין ערשטער נאמען? ער איז געבליבן לעבן, משה צימבאלאוו. משה, אהא, און יענער איז געווען גרשון. גרשון, יא. איז משה געווען אין די גווארדיע? ער איז געווען פרייוויליג. פרייוויליג. פרייוויליג אוועק אין די גווארדיע, עטי נאזיוואליס עטי. זיי זענען האבן זיך אנגערופן די פרייוויליגע. מיר האבן זיי געגעבן געווער און זיי. באטאליאנען וואס הייסן. איסטרעביטעל באטאליאן. נכון, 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 איסטרעביטעל באטאליאן איז עס געווען. ס'איז געווען נאך אידן ערהאלטער דארטן? דארטן איז געוועזן, פון תלין זענען געוועזן אבער איך קען זיי ניט. אבער ס'איז געוועזן. געוועזן, געוועזן, יא, איסטרעביטעל באטאליאן. וואס איז געווארן מיט משה'ן? ער איז געבליבן לעבן. ער איז געווען אין קארפוס שפעטער? ער איז געווען שפעטער אין קארפוס איז ער געוועזן, יא. נאר דערנאך איז ער, דערנאך בשעת פון כרושטשאוו'ס צייטן האט מען אים אוועקגעזעצט אין תפיסה נאך, אבער עקאנאמיש האט מען אים, עקאנאמיש, פרינציפיעל איז מיר זיך צוגעטשעפעט, ס'געבט אזעלכע זאכן. ער האט געקראגן שפעטער א זוואניע אין דיוויזיע אין עסטישע? ניין, ניט געקראגן, ניין, ניט געקראגן. טראצדעם וואס ער איז געווען שוין א אלטער פראנטאוויק? יא, מ'האט ניט געקראגן, מ'האט מיר האט זייער פארצארנט אויך די אזוי. יעצט האט זיך אנגעפאנגען די קריג. יא. דער צוויי און צוואנציגסטער יוני, двадцать второго июня. יא, איך פארשטיי, איך פארשטיי אויף אידיש, יא. איז אנגעפאנגען זיך די מלחמה. יא, איך וויל אייך איר זאלט דערמאנען. יא, יא. זונטאג אינדערפרי. נכון, יא, נכון. דערציילט פון דעם טאג ביז די איר זענט אריין אין דיוויזיע. ווי. אז זיך אויב מיר רעדן צופיל וועל איך אייך במחילה אפהאלטן און אייך זאגן, דאס אינטערעסירט מיר ניט און דאס יע. יא, איך בין אריין אין דער, דעם צוויי און צוואנציגסטן האט זיך אנגעפאנגען די מלחמה. און אין עטליכע טעג ארום האט מען אונז גענומען אין מיליטער האט מען אונז גענומען. מען האט אונז גענומען אין מיליטער און אויך מיר האט מען גענומען אין מיליטער. די פרויען האט מען געהייסן עוואקואירן זיך און די מענער זאלן דארפן מוזן בלייבן. אלע פרויען אדער נאר אידישע פרויען? ניין, די וואס האבן געוואלט. די וואס האבן געוואלט. די האבן געוואלט עוואקואירן זיך האבן זיי געוואלט עוואקואירן. נאר ווער האט זיך עוואקואירט? מערסטענס האבן זיך עוואקואירט די אידישע פרויען און די פרויען פון די קאמוניסטן. האבן זיך עוואקואירט און פון די קינדער פון די קאמסאמאלצעס וואס זענען געוועזן פארבונדן מיט די סאוועטישער מאכט, די האבן זיך עוואקואירט. איך בין דאן אין יענער צייט געווען אין נארווא בין איך געוועזן, און פון דארט בין איך האט מען אונז געווען אויף א מאביליזאציאנעם פונקט און מען האט אונז געשיקט אין די קאזארמעס האט מען אונז געשיקט. דאן האט מען אונז געשיקט אין די קאזארמעס, אבער איך בין אריין געגאנגען אין דער סאוועטישער ארמעי בין איך אריין, ווייל איך בין געוועזן אביסל א פארדעכטיגער ביי זיי, ווייל איך בין געווען א ארץ ישראל'דיגער. אהא, עס האט אייך אלץ גע. מען האט נאך מיר נאכגעיאגט, מען האט מיר נאך נאכגעיאגט, מען האט ביי מיר נאך צוגענומען דעם פאס. און מ'האט מיר געהייסן נעמען דעם סאוועטישן פאס, און איך האב געוואלט פארן אין ארץ ישראל, און מ'האט מיר נישט געגעבן, ווייל אויף צווישן פערציגסטן יאר און איין און פערציגסטן יאר האב איך געבעטן זיי צו פארן אז איך זאל קענען פארן צוריק אין ארץ ישראל, און מען האט מיר נישט געגעבן. איך בין געווען שוין א פארדעכטיגער, מ'האט מיר אנגערופן שוין ווי א ציוניסט ב ב, ב ב רופט זיך אן אז бывший бандит. יא, бывший буржуй, бывший бандит, האט מען, די מענטשן זענען געווען שוין פארדעכטיגע, האט מיר גענומען אין דער סאוועטישער ארמעי האט מיר גענומען. דאס הייסט אין סאוועטישער ארמעי זייט איר זיין מער אנאנים, מען זאל אייך ניט דערקענען. נו יא, מען זאל ניט ניט וואס דערקענען, מען זאל מיר ניט, איך זאל דארט ניט קענען פירן קיין שום טעטיקייט. ניט איר האט געוואלט נאר זיי. ניין, איך האב גארנישט געוואלט, וואס. ווי האט מען גענומען די אנדערע אידן? די אנדערע אידן האט גענומען עפעס א סטרוי באטאליאן. אהא, א סטרוי באטאליאן. סטרוי באטאליאן. און און עס איז געווען אומגעפער 5000 אידן רעכנט זיך אין עסטלאנד. נכון. וויפיל האלט איר האבן זיך דאמאלסט מאביליזירט? פון נארווא זענען געווען אלע יונגע חברה זענען אלע אלע מענער זענען אסאך געפאלן אסאך געפאלן זענען פון די פון די חברה. פון די חברה. יא. און. אלע אידן זענען אריבער אין עוואקואציע אדער ניט אלע? אין נארווא אלע. פון נארווא אלע? יא, ווייל איך האב געוואוסט, איך בין געקומען פון פון דאנעט, האב איך געוואוסט שוין די גאנצע גזירה, אזוי די מענטשן האבן דארט ניט געוואוסט וואס טוט זיך, ווייל די סאוועטישע מאכט האט ניט. יא, זיי האבן ניט דערציילט וואס טוט זיך. זיי האבן ניט דערציילט ווייל ס'איז דאך געווען דער פאקט מיט ריבענטראפן, האט מען אונז גארנישט ניט דערציילט. נאר בין געגאנגען הויז צו הויז און געבעטן, נאר איין רעבעצן און איינער גרינבערג האט ניט געוואלט, איך פארשטיי דייטש, איך מיט אים גארנישט ניט טענה'ן, נו האט ער, האב איך איך דאך מיט אים גערעדט און ער איז שאדע געבליבן. און אין תאלין? און אין תאלין? אין תאלין איז געוועזן אז די גאר די רייכע האבן אויך פחד צו געהאט צו פארן אין רוסלאנד, גאר די רייכע, אבער אזוי די מיטלמעסיגע האבן זיך עוואקואירט. וויפיל האלט איר וויפיל פראצענט אידן האבן זיך באוויזן צו אנטלויפן? איך רעכן אז א 50% האבן פראצענט האבן זיך באוויזן צו אנטלויפן. דאס רעכנט איר אריין די וואיענע אויך? די וואיענע אפארטע זאך וואס מען האט מאביליזירט. וואס מען האט מאביליזירט איז אפארטע זאך. וויפיל האלט איר האט מען דאמאלס מאביליזירט אידן? 5000 אומגעפער איז געווען, קען זיין א. א 10%, 10 15% דארף מען רעכענען. א 500 600 אידן. אביזאטעלנא. דאמאלס גענומען. יא, דאמאלס גענומען. יעצט, ווען האט איר זיך דערוואוסט אז מען מאכט א עסטלישע קארפוס? מיר האבן דערוואוסט זיך אומגעפער אין ענדע דעקאמבער מאנאט אין אוראל. אין אוראל, אויך דאס פרעגט זיך די פראגע, וואס האט מען געטון מיט אייך די גאנצע צייט, מיט אייערע. איך בין געווען פערזענליך פארוואונדערט אין נארווא. איך מיט אונז האט מען געשיקט גראבן די אקאפעס האט מען אונז געשיקט, און מיט די ביקסן פארשטייט זיך, אזוי ווי א סאלדאט האט מען געשיקט גראבן די אקאפעס, און דארטן בין איך פארוואונדערט געווארן, שוין אין נארווא בין איך פארוואונדערט געווארן, אין קאפ בין איך פארוואונדערט געווארן. פון יענעם ארט אן, דאן האט מען אוועקגעלייגט אין קראנקנהויז, און פון קראנקנהויז האט מען איבערגעפירט דעם גאנצן, האט זיך אנגערופן דער איזאליאטאר, וואו די מענטשן זענען געוועזן, די דער האספיטאל האט מען אריבערגעפירט אין לענינגראד, גרענאדיערסקע קאזארמע האט זיך אנגערופן, דאס געדענק איך ווי היינט, פא אוליצע וואלפאווא בין איך געוועזן, אין גרענאדיערסקע קאזארמע פא אוליצע וואלפאווא אין לענינגראד. זיי האבן דארטן, און דארטן האט מען גענומען אזוי פאנאנדער צו טיילן, און דערנאך די טשאסט האט מען אוועקגעפירט אונז אויף אוראל האט מען אוועקגעפירט אונזער טשאסט, בין איך געווען די גאנצע צייט אין דעיסטווישע אין דעיסטווישע ארמיע. עסטן זענען נישט געווען מיט אייך? דערווייל איז נאך נישט געווען די עסטן, דערנאך האט זיך גענומען הערן אז אלע עסטנישע מיט לעטישע און ליטווישע וועט מען ארויסנעמען פון די סאוועטישע ארמעען און אוועקשיקן צו זיי ווייל עס ארגאניזירט זיך א ספעציעלע באטאליאנען, באטאליאנען אדער דיוויזיעס? דיוויזיע הייסט עס. דיוויזיעס, די עסטנישע דיוויזיע, עסטנישע דיוויזיעס האט זיך גענומען צו אנטוויקלען זיך. און מיר האט מען דאן אויך ארויסגענומען פון די עסטנישע דיוויזיע. פון רוסישע. פון די רוסישע, און אריינגעשיקט דעם ערשטן יאנואר, דארטן איז דא אזא מין שטעטל ריעזש, ריעזש. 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 וואו איז דאס אין וועלכן לאנד? דאס איז לעבן די פסקוב, ניט, דאס איז אויף אוראל, ריעזשעווסקע אבלאסט, ריעזש. סטאנציע ריעזש. רזשעוו, רזשעוו און. ניין, רזשעוו האט גראדע האט איך זיך פארפלאנטערט מיט רזשעוו און ריעזש. ריעזש איז אויף אוראל. אה, דאס ווייס איך נישט. יא, לעבן קאמישלאוו. סווערדלאווסקע אבלאסט, סווערדלאווסקע אבלאסט, יא, יא, סווערדלאווסקע אבלאסט. זייענדיג שפעטער האט איר געהערט פארוואס מען האט די עסטישע דיוויזיע געמאכט אזוי שפעט? די ליטווישע האט מען ערשט געמאכט. און די לעטישע גאר פריער. יא, פארוואס איז דאס? מען האט נישט געהאט קיין גלייבן אין אונז. מען האט אונז עפעס מארינירט, מען האט אונז פראפאגאנדירט, מען האט געמאכט פארשידענע פאליטישע פארזאמלונגען מערערע, און עס האט עפעס נישט געקלאפט, עס האט נישט געקלאפט עפעס. נישט געקלאפט, און מיר, אבער די ארמיע האט איז פארשטענדליך, מיר האבן זיך די גאנצע צייט נו учились, געלערנט זיך, מיר האבן די גאנצע צייט געלערנט זיך, יא. אבער וואו איז געווען די גאנצע עסטישע מיליטער וואס מ'האט ארויסגענומען פון עסטלאנד? די אפיצירן זענען געוועזן אין איין טייל, און דערנאך די בעסערע, די וואס האבן זיך געלאזט. די וואס זענען געווען לאיאלער האט מען אריינגעשיקט צו אונז אין די עסטנישע דיוויזיע האט מען אריינגעשיקט, אזוי איז געוועזן. וואס איז געווארן מיט די אלע עסטישע קאמוניסטן וואס זענען געקומען וואס זענען אנטלאפן, זיי האבן נישט געוואלט גיין אין דיוויזיע? עסטנישע קאמוניסטן זענען דאך אויך געוועזן. אה, זיי זענען אויך געוועזן, די הויפט זיך די מערסטע עסטן האט זיך. האבן מיר זיך האבן מיר גאר געפונען די סאוויעטישע עסטן וואס זענען געוועזן גופא אמאל אין נעפל אמאל, אט דאס האט מען דארט צומישט און דארטן געמאכט פון דאס, זיי זענען געווען די קאמאנדירן, און אונז האט מען אסאבענע ניט געשטעקט אזוי א אפיציערישן פאסטן, אונז האט מען אסאבענע ניט געשטעקט, אבער נישט קוקנדיק אויף דעם זענען זיי אריבער אסאך, די עסטישע אסאך אריבער זענען. איך וויל פארשטיין, ווער איז געווען דער קאמאנדיר דיוויזיע פון אייער דיוויזיע? דער קאמאנדיר דיוויזיע. אלנפאלס איז געווען א עסט, א עסטישער עסט אדער א. א סאוועטישער עסט איז געוועזן. א סאוועטישער עסט, איך געדענק אים ניט. א סאוועטישער עסט, נישט קיין עסטישער. ניין, ניין, א סאוועטישער עסט. אין ליטווישע דיוויזיע איז געווען די זעלבע זאך. יא. פונקט די זעלבע. סאוועטישע. דארט איז געווען א סאוועטישער מיליטער. א גענעראל. א גענעראל. דאס איז געווען אויך א סאוועטישע ארעסט איז געוועזן. איז ווי לאנג זענט איר געווען אין רעזש? דאס ניין, דאס רופט זיך אן נאר די דער רעזשעווסקי וואיענקאמאט. וואיענקאמאט, אהא. ווי לאנג זענט איר דארטן געווען אין וואיענקאמאט? דער וואיענקאמאט, דאס האט זיך נאר אנגערופן אז דער רעזשעווסקי וואיענקאמאט האט אונז מאביליזירט, אבער מיר זענען געווען אין קאמישלאוו זענען מיר געוועזן. קאמענשלאוו. קאמישלאוו, סווערדלאווסקי אבלאסט. קאמעל אדער קאמע? קאמישלאוו. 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 א. קאמישלאוו. קאמישלאוו, סווערדלאווסקי אבלאסט. יא. דארטן האט זיך אנגעפאנגען פארמירן די דיוויזיע. בכלל דארטן איז געווען אלע מיליטער לייט האט זיך אזא מין לאגער געווען א פון די רוסישע לאגערן זענען דארטן. אהא. וויפיל האט געציילט אייער דיוויזיע? אונזער דיוויזיע איז געוועזן א חוץ אין קאמישלאוו איז געווען נאך אין טשיבערקול אויך א דיוויזיע פון עסטנישע. יא, שפעטער איז געווארן א קארפוס. שפעטער איז געווארן א קארפוס, יא, איז געוועזן א חוץ דעם וואס מ'איז געווען אין קאמישלאוו איז געוועזן נאך אין טשיבערקול איז געוועזן און דערנאך א זאפאסנוי פאלק איז נאך געוועזן איז געוועזן, יא. איז פארוואס האט מען געמאכט צוויי דיוויזיעס? עס איז געווען א. עס איז געווען אסאך און אידן זענען געווען אין ביידע דיוויזיעס? ביידע דיוויזיעס, אין ביידע דיוויזיעס. איך בין געווען גראדע אין ביידע דיוויזיעס. איך בין געווען גראדע אין ביידע דיוויזיעס. אין קאמישלאווסקע דיוויזיע בין איך געווען. עס איז געווען א נומער, איר געדענקט דעם נומער? איך האב געהאט, זיי האבן ביי מיר צוגענומען דארטן די אין אט ביי די נכי המלחמה. האבן זיי ביי מיר גענומען דעם דעם רויטן ביכל האב איך געהאט. איז גוט, איז גוט. קראסנארמייסקי קרישקע. דאס איז נישט ווי איך האב געמיינט. ער האט מיר געגעבן אייער נאמען. פאמויעמו איז געווען דעוועטסאט דוואדצעט סעם דאכט זיך. דאכט זיך 927. איך קען עס רעווידירן איך האב א בוך סאוועטסקאיא בארבא זא פריבאלטיקו. אך אזוי איז דא איז ארויסגעגאנגען. ס'איז ארויסגעגאנגען ביי אייך אין ריגע דאכט זיך מיר עס ארויס. אין ריגע? איז דארטן דא וועגן עסטישע דיוויזיע איך קען עס דא זען. אלנפאלס יעצט דערמאן איך זיך אז אייער אדרעס האט מיר געגעבן דער זאנדמאן, ערשט דערמאן איך זיך. אהא זאנדמאן האט געגעבן. ערשט דערמאן איך זיך. כ'האב געפרעגט זיך גיב מיר א עסטישע איך וויל אמאל רעדן מיט עסטישע אידן. האט ער מיר געגעבן. יא, ערשט דערמאן איך זיך. ער האט ביי מיר געפרעגט וועלכע מענטשן זענען געפאלן, און דערנאך האב איך זיך דערמאנט נאך און נאך האב איך אז געקומען אהיים האב איך זיך דערמאנט, אין מאמענט קומט ניט אזוי ווייסט איר דאך אז מיר וואלט געפירט עפעס. אויב איר געדענקט איר קענט מיר געבן איך וועל אים אריבערשיקן שפעטער. יא יא איך וועל זיך דערמאנען, מען דארף זיך אלס דאס אלס דערמאנען. און יעצט אזוי, אין אייער דיוויזיע איז געווען דריי פאלקן, דריי פאלקן אזוי ווי אין אלע דיוויזיעס אין. ווי ס'האט געהייסן באטאליאנען? ניין, א דיוויזיע איז געווען א פוסגייער א. ניין, ס'איז געווען ביי אונז אזוי, איז געווען פראטיוואטאנקאווע איז געוועזן, געגן די טאנקן איז געוועזן, דערנאך איז געוועזן געגן, דערנאך ארטילעריע איז געוועזן. ארטפאלק. ארטילעריסקי פאלק האט איר מיין פרוי'ס ברודער איז דארטן געפאלן, זיי זענען געווען א צווילינג, שפונגין. שפּונגען. שפּונגין, שפּונגען, יאַ. שפּונגען. שפּונגין. שפּונגין. יאַ. ער איז דאָרטן געפֿאַלן. צוויי, אַ צווילינג זענען זיי געווען. ביידע זענען זיי געוועזן. איינער האָט אָנגעהויבן די קאָפּ און געכאַפּט אַ קויל אין קאָפּ און. און דער צווייטער געבליבן לעבן? יאַ. ער לעבט אין טאַרטו. אָבער מיר האָבן ניט אָנגעוויזן. גוט. איז סטרעלקאָוואַיאַ דיוויזיע האָט עס געהייסן. יאַ, נכון. סטרעלקאָוואַיאַ דיוויזיע. דאָס הייסט אַ פֿוסגייער. אַ פֿוסגייער, יאַ. יעצט אזוי, די אידן אז זענען אריין אין מיליטער, דארטן האט ער זיך געשפירט אזוי ווי אין אמאל אין עסטישע דיוויזיע, די עסטן זענען געווען אנטיסעמיטן. דא איז געוועזן גאר אביסל אנדערש, נאר אזוי מען האט אלס געקוקט, אלס מיטן ארויסנעמען די מענטשן און אלס פרעגן מיט וואס ער דישעט, וואס איז ער פאליטיש, די גאנצע צייט האט מען נאר געמאנט איינעם אויף דעם אנדערן, מיט קוקן ארויסרופן און מיט אלס. אידן אויך? אידן אוודאי, מיר האט מען אויך ארויסרופן, נו, מיט ארויסרופן וואס האט מען געוואלט פון אייך? האט מען פרעגן וואס האט ער דארטן געטון אמאל אין עסטישע צייטן, אויף א עסטן, אויף א עסטן, וואס האט ער געטון, וואס האט ער געוואוסט, איך האב געקענט אים אזוי ווי א חבר האב איך אים געקענט, איך קען אים נישט אזוי. אריינקריכן אין די געשעפטן. אבער אידן האבן זייער געהאט חשד. חשד, חשד, יא, יא, יא. עסטן פארשטייט זיך, עסטן יא, נאר מערסטע אידן וועט מען ארויסרופן, אידן וועט מען ארויסרופן און פרעגן, נאר אויף א רייכן אידן האט מען געהאט א חשד אביסל, אויב ער איז געווען א רייכער. איינער האט מיר דערציילט וועגן אז מ'האט אים געפרעגט וועגן מיר, ווייל איך בין געווען א ארץ ישראל'דיגער איד, האט ער דערציילט מיר, איך האב געזאגט זיי פארזיכטיג, וועגן דיר האט מען אלץ געפרעגט אסאך זאכן. זיי האבן געוואוסט אבער איר געהאלטן אין מיליטער? זיי האבן געוואוסט יא. אבער אייך ניט ארויסגעווארפן פון מיליטער? ניין. און די רייכע אידן האבן זיי אויך ניט ארויסגעווארפן? פון רייכע אידן זענען געוועזן א טייל האט דאכט זיך איין מענטש און צוויי מענטשן האט מען ארויסגענומען און פארשיקט זיי פון מיליטער גופא. איך ווייס אז מיינעם א וואו איך האב געלעבט אמאל אין נארווא, דעם באלעבאס' זון האט מען אויך ארויסגענומען און ער פארפאלן געווארן ביז היינטיגן טאג. פון מיליטער. פון מיליטער שוין ארויסגענומען. אוי, דאס דערמאנט מיר יעצט אז אין ליטע און אין לעטלאנד האט מען אפאר וואכן פאר די מלחמה פארשיקט אידישע בורזשואיען און ציוניסטן קיין סיביר אדער קיין. ביי אונז איז געווען פאר וואס מ'האט אוועקגעהרגעט אינגאנצן. ניין. ביי אונז יא, איך קען איך ווייס דאך מיט די מענטשן אפילו אבער זיי זענען. ביי אונז אסאך זענען געקומען פון ארץ יעצט אין ארץ ישראל, פון די אמאליגע פארשיקטע פון פערציגסטן יאר. יא יא זענען דא. איז פון עסטלאנד האט מען דאמאלסט ארויסגעשיקט אידן? יא. בורזשואיען אדער איך ווייס נישט. אוודאי אוודאי. וואס איז געבליבן לעבן דא פון זיי? א טייל זענען געבליבן לעבן יא. די ליטווישע האט מען פארשיקט, איך וועל באלד זאגן, אין אין וואלדיי. וואלדייסקי קריי. אין אלטייסקי קריי, אנטשולדיגט. אלטייסקי קריי. אלטייסקי קריי. אונזערע זענען געווען אין נארימסקי קריי. ארימסקי. נארים. נארים. נארים, דאס איז טיף אין סיביר, פא יעניסי, פא אב, אב. אה, אב, דעם טייך אב. יא. אהא. און פון זיי האט מען גענומען אין דיוויזיע, פון די פארשיקטע. ניין, מיר האט ניט גענומען. מיר האט זיי ניט גענומען. עטליכע זענען געלאפן, און צווישן די עוואקואירטע האט מען זיי גענומען אין דיוויזיע, ספעציעל זענען געקומען חברה, יא, עפעס א באקשטיינער א חברה'מאן געדענק איך, יא, איז געוועזן אזא. די זעלבע זאך איז אין מיליטער געווען, פון די פארשיקטע האט מען ניט גענומען, טראצדעם וואס עס האט זיי געפעלט מענטשן אין ליטווישע דיוויזיע, און מען האט אפילו גענומען רוסן וואס זייערע עלטער זיידע איז געווען א ליטווינער. יא. געבארען אין רוסלאנד. געבארען אין רוסלאנד. וואס דער עלטער זיידע איז ער געווען א ליטווינער. יא. אזויפיל האט אויסגעפעלט מענטשן. פון דעסטוועגן אידן פארשיקטע האט מען ניט גענומען אין ליטווישע דיוויזיעס. יא. זעה איך אז ביי אונז איז עס געווען אזוי. יעצט אז האט זיך אנגעפאנגען, ווי לאנג האט עס זיך פארמירט? ווי לאנג זייט איר געזעסן אויף אן ארט אין ווי געהייסן אייער. עסטישע דיוויזיע? יא, ווי געהייסן אייער לאגער? דאס איז זאג איך דאך קאמישלאוו איז געוועזן. קאמישלאוו, ווי לאנג זייט איר געזעסן אין קאמישלאוו? איך פערזענליך? איר פערזענליך אדער די דיוויזיע די גאנצע? דאס איז געוועזן אזוי, איך פערזענליך בין איך געוועזן אזוי יאנוואר, פעברואר, מארט, אפריל. ניין, מאי. מאי, דאס איז יאנוואר, פעברואר, מארט. יאנוואר, פעברואר, מארט. יאנוואר, פעברואר, מארט. אפריל. האלב אפריל. האלב אפריל, אהא, דריי א האלב מאנאט. דריי א האלב מאנאט. און דאס איז ווייל דאס איז געוועזן א זאפאסנוי פאלק. איך בין געוועזן דארט אין קאמישלאוו אין זאפאסנוי פאלק, ווייל איך בין געווען פארוואונדעט אין קאפ, האט מיר פון נארווע האט מיר געהאלטן אין זאפאסנוי פאלק, דארט האט מיר צוגעגרייט א צו זיין א סאניטאר, א חובש, און דערנאך האט מיר אוועקגעשיקט אין טשיבארקול אין דעיסטוויושטשי ארמיע, נו די ארמיע וואס דארף שוין גיין אויפן פראנט. אויך די עסטישע? אויך די עסטישע. אין טשיבארקול. טשיבארקול, ווען איז זי ארויס אויפן פראנט? איר זענט געקומען אין טשיבארקול? אין זיבן און צוואנציגסטן. איך האב די, איך און מיר דאכט זיך אז דעם זיבן און צוואנציגסטן יוני האב איך אפגעגעבן דעם די פריסיאגע אז איך בין רייף צו גיין אויפן פראנט, און דאן אין עטליכע טעג ארום האט מען אונז געשיקט אויפן פראנט האט מען אונז געשיקט פאד וועליקי לוקי, יא האט מען געשיקט, די עסטנישע זענען געגאנגען פאד וועליקי לוקי זענען געגאנגען, און איך בין דארטן דאן געווען שוין א צוגעגרייטער סאניטאר. א זוואניע האבן זיי געגעבן? א זוואניע ווי סטרילאק בין איך געוועזן אזוי אביקנאווענני סטרילאק. אבער איר זענט דורכגעגאנגען א קורס, האט מען אייך נישט געגעבן קיין יעפרעיטאר אדער אדער מלאדשי סערזשאנט? נו דאס האבן גערופן זיך די דער סאניטאר האט זיך גערופן א מלאדשי סערזשאנט האט זיך גערופן יא א מלאדשי סערזשאנט האט זיך גערופן יא. האט איר געהאט דא א בענדל א בענדל יא א בענדל יא מלאדשי סערזשאנט. יעצט איר געטראפן דארט אידן איידער איר זענט געקומען אין טשעבור ווי הייסט עס? אין טשעבערקול? טשעבערקול. טשעבערקול געווען אסאך אידן. אין טשעבערקול זענען געווען אסאך אידן, אסאך פון זענען געפאלן. דריי ברידער פון וויגדער גאוז איז געפאלן דארטן, דריי ברידער וויגדער גאוז. וויגדער גאוס. וויגדער גאוס. וויגדער גאוס. דריי ברידער זענען דארטן געפאלן. פון וואנעט זענען זיי פון עסטאניע? זענען פון עסטאניע, אויך פון נארווא. אויך פון נארווא. פון נארווא, יא. דערנאך האבן זיי, אז זיי האבן שוין חתונה געהאט, האבן זיי איינער געלעבט אין ווירא, איינער האט געלעבט אין טאלין האט איינער געלעבט, אבער בכל זענען זיי נארווער. אהא. זענען נארווער, יא. יעצט איז זיי, איר האט געוואוסט ווער ס'איז א איד? יא, אוודאי. ווי אזוי פלעגט מען וויסן? נו, מיר, מיר האבן געוואוסט אז צוליב דערפון וואס מיר זענען געווען נארווער חברה. אבער א טאלינער איד ווי פלעגט מיר האבן 5000 אידן, מיר האבן געוואוסט איינער דעם אנדערן. מיר זענען געווען אזוי פארבונדן איינער מיט דעם אנדערן, מיר האבן געוואוסט, מיר נאר דערמאנען א פאמיליע, אויב מיר קענען נישט, я где-то тебя видел. אה, איר פלעגט רעדן רוסיש צווישן אייך? מיר וועלן רעדן רוסיש, מיר וועלן רעדן אידיש, מיר וועלן עסטניש וועלן מיר רעדן מער, עסטניש, עסטניש, זייער עסטניש א שענע שפראך. די עסטן האבן געקענט רוסיש? עסטן, בכלל? יא. די סאוועטישע עסטן יא, אבער אונזערע עסטן ביז היינטיגן טאג ניט זיי ווילן רעדן און ניט זיי רעדן, זיי איז שווער. איז זיי זייט איר געווען אויף א אין א מער באקוועמערע פאזיציע אז איר האט געקענט רוסיש אלע. יא, איך בין געווען א פערעוואדטשיק בין איך געוועזן אין אלע פארשידענע טיילן פון גלייך צורוקן מאך א פערעוואד קומט צו אייך יא אין דעם פרט זענען מיר געוועזן. דאס הייסט אלע עסטישע אידן, אלע עסטישע אידן האבן געקענט רוסיש? אלע עסטישע אידן האבן געקענט רוסיש. פארשטיי. אלע עסטישע, מערסטע 95%. פארשטענען דייטש אויך? טאלינער אידן פארשטייען דייטש גוט, טאלינער, דארטן איז געווען געווען א פראוולעניע, אי רוסיש אי דייטש זענען געוועזן, יא. האבן זיי געדינט אלס פערוואדטשיקעס אויף דייטש אויך, ניין? דאס ווייס איך נישט, דאס איז אפשר שפעטער בשעת עס איז שוין אריינגעפאלן די דייטשע פלענער, אפשר שפעטער, ווייל איך בין דאן שוין ארויס פון סטרוי, איך בין דאך שוין געווען פארוואונדערט, איך האב נאכאמאל בין איך פארוואונדערט געווארן פאד וועליקע לוקי בין איך פארוואונדערט געווארן. אין וועלכן מאנאט? דאס איז געוועזן אין מאנאט פון אווגוסט. אין צוויי און פערציגסטן? אין צוויי און פערציגסטן יאר. דאס הייסט יוני, יולי, אווגוסט. אויפן דריטן מאנאט זייט איר פארוואונדעט געווארן? אפשר דאך אויפן צווייטן מאנאט אפשר, ווייל עס איז גאר געווען עפעס אזא קורצע צייט. איך בין זייער שטארק פארוואונדערט געווארן אין רוקן ביז היינטיגן טאג. עס האט זיך ביי מיר אנגעפאנגען דער בלוט-דרוק און עס הערט ניט אויף די די יסורים הערט ניט אויף ביז היינטיגן טאג. אהא, און מ'האט אייך אוועקגעפירט אין א שפיטאל? אין א שפיטאל איז געוועזן אזא מין וואיענני וואיענני שפיטאל געווען, און אוועקגעפירט מיר אין טשעליאבינסק, ווייל איך בין געווען א שווערער פארוואונדעטער, האט מען אוועקגעשיקט מיר אין טשעליאבינסק אין שטאט, דארטן איז געווען, דארטן האב איך געלעגן, און דארטן האט מען מיר באפרייט, בין איך, האט מען געשיקט מיר אין א פאבריק, אין א, ווייל אין א פאבריק איז אויך געוועזן אזא איזאליאטער צו היילן זיך, אן אייגענע פאליקליניק האבן זיי געהאט, אויף יענעם פאבריק האט מען מיר געשיקט, און דארטן בין איך געווארן, פון דארטן בין איך געווארן א אינוואליד אטעטשעסטווענני וואינני, און דארטן בין איך אריין אין פאבריק און מ'האט מיר געגעבן נאר פיר. אלע האבן געארבעט 12 שעה אין טאג און איך האב געארבעט נאר פיר שעה אין טאג, עפעס וואס צו טון. און ווען זייט איר געקומען צוריק אין עסטלאנד? אין עסטלאנד בין איך ערשט געקומען אין פינף און פערציגסטן יאר צוריק ערשט געקומען. פינף און נישט פיר און פערציג? ניין איך בין געקומען אין פינף און פערציג ווייל איך האב געארבעט דארטן, דערנאך האב איך געווען שוין די גאנצע צייט אין פאבריק בין איך געוועזן דארטן אין וואיעננע פאבריק האב איך געארבעט. און איר האט געהאט סוויאזן מיט אייערע חברים אין עסטישע דיוויזיע? דאן האב איך, נו, אז איך בין נאר אזוי געהערט איינעם מיט דעם אנדערן, ווער איז געפאלן, ווער איז ווער איז פארוואונדערט געווארן, ווער איז געבליבן ווייטער, און ווער איז געקומען ביזן לעצטן, ווייל עס איז געוועזן אזוי, מען פלעגט זיי ארויסנעמען פון דיוויזיע, מען וועט נישט שיקן אויפן פראנט, ווייל מען איז געווען אינגאנצן צוקלאפט, און אחוץ דעם די עסטישע זענען אריבערגעגאנגען צו די דייטשן. יא, עסטן זענען אריבער צו די דייטשן זענען אריבער די עסטן האט אונזער ראטע אינגאנצן אריבער צו די דייטשן אויב איך וואלט נישט געווען קיין חובש אפשר און איך וואלט נישט פארוואונדערט געווארן וואלט איך אויך געקענט זיי זענען אינגאנצן אריבער. אהא, ס'פאסירט אז אידן האבן זיך אריבערגעשלעפט מיט זיך? אז אידן האבן זיך אריבערגעשלעפט? ניט אליין, אבער. ניין, אין אונזער, פון אונזער וואו אידן געוועזן. אבער פון אייער דיוויזיע האט איר געהערט אזעלכע פעלן אז אידן זענען אריינגעפאלן אין פלען ביי די דייטשן פון די עסטישע. אט איך וויל דערציילן אזוי ווי. בבקשה, בבקשה. מיין קוזינע, אט דעם וואס איך האב געזאגט דער מיליציאנער איז געפאלן אויפן גאס, זיין שוועסטער. גרשון. גרשון. זיין שוועסטער ציליע איז געוועזן 17 יאר א טאכטער ביי די מאמען, 16 יאר, 17 יאר. מען האט, אזוי ווי דער פאטער איז געווען א קאמוניסט, האט מען איר גענומען אלס קאמסאמאלקע, מען האט איר גענומען ווי א פאראשוטיסטקע אריבערצופירן אין עסטאניע. און זי איז געוועזן א פרייוויליגע, געגאנגען אויפן פראנט, אט די צילה, און די אסתר האבן איר ארויסגעגעבן, און מ'האט איר אויסגעשטאכן די אויגן, אין וואלק געווען דאס, די אין גאראד וואלקא איז געווען, אין גאראד וואלקא איז דאס געוועזן. ווען האט איר זיך דערוואוסט וועגן דער אייל? נאך די מלחמה. ניין, מיר האבן שוין געוואוסט אין צייט פון מלחמה, ווייל איך בין געווען אין טשעליאבינסק און די מוטער אויך געלעבט אין טשעליאבינסק, מיין קוזינע די מאמע האט אויך געלעבט אין טשעליאבינסק צופעליג, און איך האב שוין דערוואוסט זיך דארטן, נאר מיר האבן איר ניט געזאגט די גאנצע צייטן, און נאר אז מ'האט איר אויסגעשטאכן די אויגן האבן מיר דערוואוסט זיך נאר אין עסטאניע האבן מיר זיך אויסגעוואוסט די אויגן. און דערשאסן איז עס? יא, מ'האט איר דערשאסן האט מיר אויסגעשטאכן די אויגן, איז מיט דעם גאנצן פאר צו צו נו צופאטערט איר, צופאטערט אינגאנצן איר. זי איז שטעלט זיך פאר אין גרויסע יסורים איז זי געשטארבן. יא, גרויסע יסורים. זיי קענען דאס די דייטשן. יא. און די עסטישע. זי איז געווען א בלאנדע, און מען האט איר די סאוועטישע מאכט האט איר געוואלט צופאסן ווי א. אט דאס וויל איך פרעגן אייך. יא. מען האט איר שפעטער ארויסגעהויבן אלס עסטישע העלדין? ניט אויסגעהויבן, אפילו די קיין דירה האט מען אפילו ניט געגעבן די משפחה. אפילו די דירה האט מען ניט געגעבן, די משפחה האט אפילו די דירה האט מען ניט געגעבן, דעם טאטן ניט די מאמע, און ניט קוקנדיק אויף דעם וואס דער פאטער איז געווען אין ליכט א קאמוניסט איז ער געוועזן, און צוויי קינדער האט זי פארלארן, ביידע קינדער, אי די טאכטער אי דעם זון. אי דעם זון איז זי פארלארן געגאנגען, דאס איז א שרעקליכע טראגעדיע איז געוועזן, מיר האבן. דאס איז גערשענס שוועסטער? גערשענס שוועסטער, ביידע. ביידע אוועק. ביידע, ביידע. אבער זיי האבן דאך געזוכט שפעטער ארויסצוהייבן אין זייערע ליטעראטור עסטישע העלדן. זיי האבן ווי עס שיינט ווייל דאס זענען געווען אידן האבן זיי דאס נישט. און דאס איז א אידישע פאמיליע, צימבאלאוו. צימבאלאוו, מיר ווייסן דאך אז איינער דעם אנדערן קען דאך דארטן, צימבאלאוו איז. דאס הייסט אז די עסטן, אז מען זאל נישט זאגן אז דאס איז אידישע העלדן. יא. ס'איז געווען וועלכע העלדן וואס זיי האבן ארויסגעהויבן אידישע? אט ווייס איך אין די ליטווישע דיוויזיע איז געווען פיר גערויען אידן. קיין העלדן נישט געוועזן. אין עסטישע דיוויזיע האט מען ניט ארויסגעוויזן, נאר געווען עסטן. עס איז געוועזן צוויי עסטן זענען געוועזן, און די צוויי עסטן האב איך געקענט ווייל זיי זענען געווען ביידע נארווער זענען געוועזן, ביידע פון עסטן, פון נארווע זענען זיי געוועזן. עס איז זיי טאקע געקומט, אדער מען האט געדארפט ארויסהייבן? דאס קען איך, דאס איז שווער צו זאגן, דאס איז שווער צו זאגן. עס איז געווען, איר זייט געקומען אין עסטלאנד צוריק, האט איר געפונען אידן וואס זענען באהאלטן געווארן, וואס זענען געבליבן לעבן פון די אמאליגע? עס איז געוועזן עטליכע משפחות איז דא, דאס איז מיין פרוי איז פון טארטו, זי קען די משפחות, אט די משפחה וועלכע די עסטן האבן באהאלטן, געוועזן עטליכע משפחות אבער ווייניג, עטליכע איז שוין געוועזן יא יא. אייער פרוי איז ער געווען אין רוסלאנד צוזאמען? זי איז געוועזן יא עוואקואירט אין סאמארקאנד איז געוועזן. און און אידן, קאוונער און ווילנער אידן האט מען געבראכט אין עסטלאנד ווייסט איר דאך. דאס זענען געווען די לאגערן, אין נארווע לאגער איז געוועזן, אין נארווסקי לאגער, דערנאך אין, דערנאך איז דא, ניין, אנטשולדיגט מיר, דאס איז קלאגא איז געווען אין תאלין, אבער די הויפט זאך די ווילנער אידן זענען מערסטענס געווען אזוי אין נארווע, קאכטלא יערווע, קיוויהילי, וויוויקאנט, קונדא, און ווייווארי, אט די ערטער זענען געוועזן די. מיינע עלטערן האט מען ארויסגעפירט אין עסטלאנד און מיין פאטער איז דארט אומגעקומען. מיין פאטער. אט דאקטער דאבזשעסקי האב איך דאבזשעסקי, יא יא, ער שרייבט אים. יא. אז איך בין געקומען פון דארטן האב איך זיי געטראפן עטליכע אידן. אה, איר האט נאך געטראפן? איך האב זיך געטראפן נאך מיט עטליכע אידן. אין 45. ליטווישע אידן נאך? יא, האב איך געטראפן אז זיי האבן געזאגט אז זיי זענען ליטווישע אידן. און פשוט ווי אזוי זענט איר געבליבן לעבן? ס'איז דאך געוועזן, טאקע דאס איז דאך א נס מן השמים איז דאן נאך פאסירט. אז זיי האבן מיר דערציילט אז זיי זענען געבליבן לעבן נאך אין נארווע, אין נארווע קאנצענטראציע לאגער. נו, נארווע איז אינגאנצן פארניכטעט געווארן. נארווע איז פארניכטעט געווארן אויף 99% פארניכטעט געווארן. נו, נארווע אינטערעסירט מיר ניט אזוי ווי די אידן פון נארווע. איך פארשטיי, יא. אסאך מענטשן זענען געפאלן פון אידישע, מיר קענען זאגן אז אין עסטלאנד זענען געפאלן אסאך אידישע מענטשן וואס האבן געקעמפט טאקע און זענען געפאלן אויפן פארן געגן נאציזם. זייענדיג אין דיוויזיע פלעגן אידן איינער צו א צווייטן, עס איז געווען א שטיקל סאלידאריטעט צווישן אידן, דאס הייסט איר פלעגט זיך טרעפן מיט נאך א אידן, פלעגט ער אייך העלפן, עפעס זאגן א גוטן ווארט? נו, וואס איז א גוטן ווארט? איז מ'איז געווען אביסל פארהונגערט, איז אז מ'האט געגעבן א פאר קארטאפל איז געווען א גליקליכע זאך איז געוועזן. וואו ס'איז געווענליך א פיינע באציאונג געווען צווישן די חברה. יא, אסאך וואו ס'איז געווענליך א פיינע באציאונג געווען צווישן די חברה. מ'איז ארומגעגאנגען מיט א מיט דעם קאטילאק מיט די מיט דעם אביסל קארטאפל, מ'עט קריגן די פארציע ברויט, און מ'זעט אז דו האסט ניט קיין צוקער ניט, איינער האט, איך האב אומגעפער ניט גערייכערט, וועל איך אוועקגעבן אים מיין פארציע, מיין פארציע די מאכארקע וועל איך אוועקגעבן א אידישן חברה'מאן, ער זאל, געוועזן ביי אונז גראדע אריינגעכאפט זיך עפעס א פוילישער חברה'מאן, א ראבינאוויטש. ער איז געווען אינגאנצן אויסגעהונגערט, מ'האט אים געשלאגן אזוי, ער האט נישט פארשטאנען ניט רוסיש, ער האט גארנישט נישט פארשטאנען, די שפראך האט ער נישט פארשטאנען, און ניט עסניש, ער איז געווען זייער פארשלאגן, ער איז געווען פארהונגערט. וואס איז געשלאגן? מען האט אים געשלאגן, יא. ער איז געווען אזא מין אומבאהאלפענקער זייער. א שלימזל. אן אומבאהאלפענקער, א מענטש פארשטייט קיין שפראכן ניט, ווי צו רעדן. נו, איז. דארטן, זאגן דעם ווארט זשידער, דארטן. די רוסן, די רוסן וועלן אוודאי זאגן אז עטע זשיד, זשידאווסקע מארדע, עס איז געוועזן, קאניעשנע עס איז געוועזן. אין דיוויזיע. אפילו אין דיוויזיע גופא איז געוועזן. וועלכע די רוסישע עסן? די רוסישע עסן, די רוסישע עסן זענען, די אייגענע עסן זענען ניט געוועזן די אנטיסעמיטיש געשטימט. גראדע זיי ניט. גראדע זיי ניט. די סאוועטישע עסן זענען געווען אסאך ערגער. גראדע זיי ניט. יא, יא. אבער זיי האבן זיך דאך אפגעהאדעוועט. ניט קוקנדיק אויף דעם וואס זיי האבן אפגעהאדעוועט פון סאוועטישער מאכט, זיי זענען געווען ערגערע שונאים. נאך ערגער ווי די אייערע עסן. ווי אייערע עסן. זענען דאך אויך געווען פארשיפצעס. וואס פארשיפצעס איז געוועזן אזוי? זיי האבן דאך א גוטן לעבן געלעבט כאטש. יענע האבן געלעבט א שלעכטן לעבן. איז געווען די מקנא'קייט איז געווען גרויס. צו באדויערן אז ס'איז געוועזן. איך וויל איך וויל פשוט פארשטיין וואס איז געווען. דאס הייסט אז מיט אייערע עסן האט איר געפונען מער א געמיינזאמע שפראך ווי מיט די. אוודאי. טראץ דעם וואס איר האט געקענט רוסיש. וואס איז דאס רעדן? מיר האבן געפונען מיט אונזערע עסן מער א געמיינזאמע שפראך, אוודאי. זיי האבן דאך אונז געהאלטן אז מיר זענען די זעלבע זאך ווי זיי, מיר זענען דאך מיט אונז מאביליזירט, מיר זענען געקומען אין ארמעי און מיר זענען מיט זיי געקעמפט, אבער וואס דאס האבן זיי, אדרבה, די עסטן זענען דאך אמאל געזאגט, זאגט ער, דאס איז גוט אז דו ביסט זאגט ער א חובש, אז דו ביסט א סאניטאר. איך האב דאס נישט פארשטאנען אין די געדאנקען, אבער ער האט געטראכט דאס אז זיי וועלן קענען אריבערגיין און איך זאל בלייבן, איך זאל ניט אריינפאלן אין פלען. איז געוועזן אין פאלן אזעלכע איז געווען איך ווייס מיין דער קאמאנדיר איז צו מיר צוגעקומען זאגט ער ты ты не лезь будь санитаром זאגט ער איך האב געוואלט אלץ אויף ווייסט פערעדאוואי ליניע. אבער אויף רוסיש האט ער געזאגט אדער אויף עסטיש? אלץ אויף עסטיש. עסטיש. אהא דאס הייסט ער האט געוואוסט וואס שמעקט מיט אייך איר וועט אריינפאלן ביים דייטש האסט פארשטאנען? נו יא האט פארשטאנען זאגט ער האבן זיי מיר גערופן באריס האבן זיי מיר גערופן אנשטאט בן ציון האבן זיי מיר גערופן באריס. באריס האבן זיי מיר גערופן. איז זיי זענען אליין אויך געווען נידערגעשלאגן דארט אין די עסטן, זיי האבן זיך אויך ניט גוט געשפירט. זיי האבן ניט געשפירט זיך גוט, אבער מיר זענען דאך. ווי געווען די די פקודות, די באפעלן, אויף עסטיש אדער אויף רוסיש? ניין, אלץ געווען אויף עסטיש. אלץ אויף עסטיש. אויף עסטיש געוועזן. ס'איז געווען א עסטישע צייטונג אויך, א דיוויזיאנע צייטונג? עס איז געוועזן, פלעגט ארויסגיין אזא דיוויזיאנע צייטונג איז געוועזן, יא. זאגט מיר, די אידן, ס'איז געווען אידן אפיצערן אויך? געוועזן. אין סאוועטישע, ביי די דיוויזיע געוועזן. איך קען איינעם א באם. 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 ער איז געקומען געווען אפיצער, ער האט זיך דעמאביליזירט און לעבט אין תאלין ביז היינטיגן טאג לעבט ער. געוועזן אפיצערן. וואס האבן וואבשע אידן געווען? זענען געווען אין די דאקטוירים אדער אלעס איז געווען פוסטע ביי. מעדיצינישע ארבעטער זענען געווען אסאך אסאך געוועזן פון די אידן אסאך געוועזן. און אין די ארטילעריע זענען אויך געווען אידן? געוועזן, דער פרוי'ס ברודער איז געוועזן אומגעפער געוועזן, אבער איז געווען אידישע חברה זענען געווען אין ארטילעריע געוועזן. אבער מען קען ניט אנרופן א סעקטאר וואו אידן האבן זיך באטייליגט מערער, אין וועלכע למשל אזוי ווי אין די מעדיצינישע אין מעדסאמבאט ווי מען האט עס גערופן. מעדסאמבאט יא. עס איז געווען נאך אזעלכע טיילן וואו אידן האבן זיך ארויסגעוויזן אסאך פראפארציאנעל. אזוי שווער צו זאגן, עס איז דאך געוועזן ס'האט גע די דיוויזיע איז געווען ס'האט א גאנץ גרויסע, און אידן זענען מיר דאך ניט געוועזן אסאך. וואו האבן זיך אידן ארויסגעזען מערער? אין וועלכע טיילן? נישט ביי אונז איז געוועזן אין גאנצן וואו איך בין געוועזן אין פינף און צוואנציגסטן דעם באטאליאן איז געוועזן אפשר דארט אינגאנצן געווען א פינף אידן. און וואו זענען געווען די אידן? די אידן איז געווען כאמטשין, ער איז געקומען פון פראנט, ער איז געווען פארוואונדעט איז ער געשטארבן יעצט, גערשאנאוויטש איז געווען מיט מיר צוזאמען אט אויף איין באנק, ער געפינט זיך יעצט אין טאלין געפינט ער זיך. אינוואליד? ניין, ער איז נישט געווען פארוואונדעט, ער איז. ארויס גאנץ? ארויס גאנץ איז ער ארויס. אט די אין זיבעצנטן פאלק איז זענען געווען די ווידערגעלס די דריי ברידער זענען אלע געפאלן, דערנאך איז געוועזן נאך איינער מיין קוזאנק אויך צימבאלאוו, אויך א ארץ ישראל'דיגער געקומען אויך מיט מיר צוזאמען צו גאסט, מיר זענען געבליבן שטעקן מיט אים, און ער איז געפאלן, גלייך געפאלן. ווי איז זיין נאמען געווען? אויך צימבאלאוו. אבער דער ערשטער, דער ערשטער. דער נאמען איז, ער איז געווען אין נתניה, באמקע האט מען גערופן. באמקע. באמקע, דאס חברון דאס האט זיך אנגערופן. אזוי האט מען גערופן באמקען, אבער אזוי איז ער געווען דאכט זיך אברהם אויפן פאס. וואו איז ער געשטארבן? ער איז געפאלן אויפן פראנט. אויפן פראנט. יא. פראנט יא. איז די משפחה צימבאלאוו זעה איך האט פארלארן. מיר האבן אסאך פארלארן, אסאך. דריי האב איך שוין געהערט. מיר האבן פארלארן די צוויי. די ברודער מיטן שוועסטער. די ברודער מיט שוועסטער און דער באמקע. ס'איז דריי. איז דריי. איינער איז געבליבן לעבן דער וואס איז געווען דער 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 פרייוויליגער. ער איז געבליבן לעבן. איך האב געזאגט משה צימבאלאוו. אהא. ער איז געבליבן לעבן. ער איז געבליבן לעבן. דער ביי די ביי מיין שוועסטער ביי מיין פרוי איז געפאלן צוויי ברידער, איינער איז געפאלן אין ארטילעריסטן פאלק וואס זענען געווען די צווילינג וואס איך דערצייל, און איינער איז געפאלן יענער איז געפאלן גאר אין דער סאוועטישער ארמיי, זי איז איר געבליבן עפעס אין דער סאוועטישער ארמיי, דארט איז ער געפאלן, אליהו ער איז געפאלן. ער איז גאר נישט געקומען אין דער עסטישער ארמיי, אבער ער איז געפאלן דארט. יעצט, עס איז געווען אידן פארטיזאנער אויך אין עסטלאנד? געוועזן. נאר איך קען איינעם נאר. יא. ער איז א טאלינער, אויך מיט אים צוזאמען געארבעט. ער לעבט? יא. וואו איז ער? ער לעבט אין טאלין לעבט ער. ער איז געזעסן אין תפיסה נאך מלחמה. נאך מלחמה איז געזעסן אין תפיסה ביז אכט יאר. טראץ אלע. יא יא מ'האט נישט געקוקט אויף אים. געזעסן אין תפיסה אכט יאר אבער ער איז געבן פופצן אבער אכט יאר האט ער געזעסן. מאמענט איך האב פארגעסן דעם נאמען. וועט זיך שפעטער דערמאנען ווען מ'וועט דאס איינשטעלן. יא. מיר וועלן בעטן די פריינד וואס שרייבט איבער אז איך זאל שפעטער דערמאנען דעם נאמען זאל זי איינשטעלן דא דעם נאמען. איז אים האט מען אראפגעווארפן דעם פארטיזאן אדער ער איז געבליבן? בלעכמאן. בלעכמאן, א. בלעכמאן, יא. איז דער בלעכמאן מ'האט אים אראפגעווארפן אדער ער איז געבליבן? שווער, ער האט מיר דערציילט אז איך ווייס אז ער איז געווען א די פארטיזאנער איז ער געוועזן און ער ארויסגעקראכן געבליבן לעבן, גראדע נישט געווען פארוואונדעט, און דערנאך אין זעקס און פערציגסטן יאר האט פאסירט דארטן א עקאנאמישער אומגליק, איינער אונזער לערער איז אויך געקראגן 25 יאר און אין נארווא אין לאגער געשטארבן, פון הונגער געשטארבן, דארטן אין לאגער געשטארבן. אויך נאך די קריג? טורעצקי געווען, טורעצקי. נאך די קריג. א פיינער לערער, א קולטורעלער מענטש געוועזן, אונזער אונזער העברעאישער לערער וואס מיר האבן געהאט. נאך די קריג איז ער געשטארבן. אין 45 יאר? יא, איינער א מינקאוו. וואו איז ער געווען אין קריגס צייט דער טורעצקי? ער איז געווען. שוין עוואקואירט, ער איז שוין געווען אן עלטערער מאן, געווען אן עלטערער מאן. זאגט מיר, פון די עוואקואירטע מענטשן וואס זענען געווען אזוי ווי אייער פרוי אין סאמארקאנד אדער אין טאשקענט, אזוי ווי ליטווישע אידן ווי לעטישע, פוילישע, איז ווער פון זיי באוויזן זיך אריבער צו כאפן דעם גרעניץ אויף ארץ ישראל אדער אויף פערסיע? דארטן איז געווען אזא מין זאך אבער אלע זענען פארלארן געווארן, ארויסגעגאנגען גאנצע גרופן זענען ארויסגעגאנגען. דאס ווייס איך, וועגן ליטווישע ווייס איך. פארלארן געגאנגען, נידערגאנגען. עסטישע אידן. עסטישע אידן. געראכמאנאוו איז געווען איינער. געראכמאנאוו איז געווען איינער. געראכמאנאוו זענען געווען רעוויזיאניסטן זענען זיי געוועזן. געראכמאנאוו זיי זענען געווען דריי ברידער. איינער איז אוועק, דער עלטערער איז אוועק אין דורך די פערסישע גרעניץ, דערנאך איינער א סינדער איז אוועק, סינדער. סינדער פון נארווע, געראכמאנאוו איז פון טאלין, סינדער פון נארווע, און איינער א רעוויזיאניסט איז געווען האפמאן, ער איז געוועזן אין א חסמאנעי איז ער געוועזן, א געלערנטער חברה'מאן, און זיי זענען אוועק, האט פון די. אקאדעמיקער, צו חשמונאי איז געווען אקאדעמישער. אקאדעמישער פאראיין איז געוועזן, יא. איז געוועזן, זיי זענען אוועק און זיי האבן נישט זוכה געוועזן צו דערגיין ביז ארץ ישראל. אַוועק דורך די בערג פון פון די פון פערסיע. קיינער איז נישט דערגאנגען. נישט דערגאנגען, יא, ניין. און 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 אין אנדערע ערטער ווייסט איר אויך ניט, קיין אמעריקע אדער קיין. ניין, עס האט זיך, מיר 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 ווייסן פון אלע אידן, מיר ווייסן פון אלע אידן מער אדער ווייניגער. דאס דערמאנט מיר יעצט נאך א פראגע צו פרעגן. ס'איז געווען אידישע אידישע פראנט קעמפער אין עסטלאנד, דאס הייסט וואס האבן געקעמפט פאר עסטן, פאר עסטישע אומאפהענגיקייט אין אכצענטן יאר. ס'איז געווען אזא ארגאניזאציע ביי אייך? עס איז געוועזן, אבער עס איז שוין נאך גאר פון די עלטערע. יע יע יע. פון די געוועזן. און ס'איז געווען אסאך אזעלכע? האט זיך אזוי נישט געהערט נאר מיר האבן געוואוסט אז זיי האבן געקראגן פענסיע, מיר האבן געוואוסט אז זיי האבן געקראגן פענסיע, אז מ'וועט זאגן פארוואס קריגט ער פענסיע, ער האט געקעמפט פאר עסטלאנד האט ער געקעמפט, דאן די פינעס האבן געקומען צו הילף אונז, די פינע. יע. איר ווייסט די. די פינען, די פינען, יע. די פינען זענען געקומען צו הילף, האבן זיי, די עסטן, די פינעס האבן געקעמפט. איך ווייס, אין אכצענטן יאר. אין אכצענטן יאר, יא. מאנערהיים דארט. אבער געדענק איך אז, יא, איך געדענק אז זיי האבן געקראגן פענסיע, דערפאר האט מען זיי געזאגט אז. אהא. אבער פון זיי אויך קיינער נישט געווען קיין אפיצערן פון די אמאליגע קעמפער. ניין, דאס האט מען, דאס האט מען גארנישט געגלויבט. די אפיצערן האט מען גענומען די וואס זענען געוועזן מער אדער ווייניגער פון די ליכט, פון די האלב לינקע. באם, דאס איז א לינקער? איך ווייס נישט ווי אזוי ער האט זיך אריין, ער איז נישט געווען גראדע, ער איז נישט געווען גראדע, ווי אזוי האט ער זיך געווארן? ווער נאך געדענקט נאך אפיצערן געווען? איך דערמאן זיך נישט, ראטוט איז געוועזן איינער אבער ער איז אויך געפאלן. ראטהאוז? ראטוט. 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 אויך א טאלינער איד. ער איז פון ליכט? ער איז ער איז געווען אין ליכט יא. ער איז נכון ער איז געווען אין ליכט יא. פון ליכט איז גארנישט געווארן בכלל. פון ליכט האט מען אזוי צושמעטערט זיי אליין האבן צושמעטערט דעם ליכט. פארוואס? זיי האבן געהאט קיין גלויבן אין זיי. זיי האבן זיי אה, זיי זענען אריין אין פערציגסטן יאר האבן זיי דאס צושמעטערט. יא, זיי האבן צושמעטערט, פון זיי איז קיינער נישט. נו יע, זיי זענען דאך נישט געווען פאראינטערעסירט אין אידישע. נאר אין מאכן צו רעוואלוציע מאכן. יע. און דערנאך האט מען זיי שוין שפעטער. זיי זענען דאך נישט געווען פאראינטערעסירט צו האלטן סטאטיש אידישע קאמוניסטישע ארגאניזאציעס. ס'איז דאך קעגן די דאקטרינע לערע. למשל ס'איז געווען ביי אייך אין דיוויזיע געוועזענע רעוויזיאניסטן. זיי האט מען געהאלטן אין דיוויזיע אדער מ'האט זיי ארויסגעטריבן? אדער מ'האט זיך נישט געקוקט וואס איז געווען אמאל? ניין, מ'האט נישט געהאלטן זיי. נאר ביי אונז איז געווען אזא מין פאל. פאר דעם ווי די סאוועטישע מאכט איז געקומען האט מען אוועק געהרגעט איינעם א אינגל. דער אינגל איז געווען פון השומר הצעיר. פון השומר הצעיר. השומר הצעיר. אין טאלין. אין טאלין. דאס פאסירט אין טאלין. איינעם א זון פון א זאגאטאוושטשיק. אז סאוועטישע מאכט איז געקומען האט זי גענומען דאס פונקט ווי א בילבול ארויסגעשלעפט, ווער האט אוועק געהארגעט דעם אינגל, איז как будто מ'האט געמאכט א מ'האט געפונען עדות פון די ליכט אז זיי ווייסן אז דאס האבן די רעוויזיאניסטן как будто אוועק געהארגעט, זה לא נכון, דאס איז איך בין ניט ראוי אין דער פראגע, איך ווייס אז זיי האבן געדארפט מאכן א אינגלעך אינגלעך האבן זיך צוהארגעט זיך, אבער זיי האבן געדארפט מאכן פון דערפון א. אהא, איך פארשטיי, איך פארשטיי. יא. מאכן. האט מען אויף דעם חשבון, אויף דעם חשבון האט מען ארעסטירט פראנק סווערדלאוו, אויף דעם חשבון גערשאנאוויטשן. דער גערשאנאוויטש? ניין, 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 דאס איז דווייארדנער בראט. גערשאנאוויטשן האט מען ארעסטירט מאי אפיס, פיר מענטשן. און קאץ, פינף מענטשן. זענען געווען אלע רעוויזיאניסטן. אלע רעוויזיאניסטן. קאץ איז געוועזן, האט געארבעט ספעציעל א סעקרעטאר פאר די רעוויזיאניסטן, קאץ איז געוועזן. און דאס איז געווען איינע פון די אלע די העכסטע פון חשמונאי, פון דער פון דער חשמונאי ארגאניזאציע פון פון דעם אקאדעמישן פאראיין. איז דאס זענען געוועזן הייסע רעוויזיאניסטן, דאס זענען געווען די געברענטע וואס מיר זענען געווען און דאס זענען געווען, как говорится, אמאל, דאס איז געווען אונזערע קעגנער זענען מיר געוועזן. איך דערצייל עס נייטראל. יא, יעצט יא. יעצט האט שוין מער קיין שייכות ניט, יא. הלוואי וואלטן זיי זיין. יא, נאר איך וועל דיר אויפקלערן וואס איז געוועזן. מען האט זיי ארויסגעפירט גאר טיף אין סיביר. מען האט זיי דארטן צוגעשטעלט צום וואנט און געזאגט אז דו זאלסט זאגן אז דו האסט אים אוועקגעהרגעט. האט קאץ געזאגט איך האב ניט אים אוועקגעהרגעט. גערשאנאוויטש האט געזאגט אז איך האב אים ניט אוועקגעהרגעט. און קאץ האט געזאגט אז איך האב אים ניט אוועקגעהרגעט. דער פרעמיער מיניסטער איינפאלו פון עסטלאנד וואס איז געווען מיט זיי צוזאמען אין תפיסה, זאגט דער אמאליגער פרעמיער מיניסטער אין צייט פון עסטישע צייטן איז ער געווען אויך מיט זיי אין לאגער. צווישן די פאליטישע ארעסטירטע, האט ער געזאגט איר טוט א נארישקייט, איר דארפט זאגן אז איר דארפט איר האט אוועקגעהארגעט. האבן זיי געזאגט ניין מיר וועלן ניט זאגן. אבער האט ער דאך צוויי מענטשן האט ער אויף זיי געווירקט, אויף סווערדלאוון און אויף מאיאפעס האט ער געווירקט, קאץ און גערשאנאוויטש און איסיקא פראנק האט מען אוועקגעהארגעט אלס רעוויזיאניסטן ווי זיי האבן אוועקגעהארגעט דעם אינגל, און פראנק מיט מאיאפעס זענען געקומען יעצט צוריק לעבעדיגערהייט צוריק. אה, און זענען דא? זיי זענען אין עסטלאנד. זיי זענען פחד אויף זיי אין קאפ. זאגט מיר, דא אין לאנד זענען נאך דא עסטישע אידן וואס זענען געקומען נאך די קריג? אין לאנד? עסטישע אידן? יא. איך בין דער ערשטער וואס איך האב זיך ארויסגעכאפט. איר ווייסט פארוואס? ווייל פון עסטלאנד גיט מען ניט ארויס. איך בין ספעציעל אוועקגעפארן אין לעטלאנד, ווייל איך האב געפילט גרויסע רדיפות דארטן, און איך בין געקומען צו פארן ספעציעל אין. איז קיין פון עסטישע דיוויזיע זענט איר? מען דארף זיך דערוויסן זיך, מען זאגט. דארט אין קריית שמונה האב איך געהערט עפעס א נאמען, ער האט א ברודער אין כפר בלום ער הייסט. יואל, כ'וועל באלד דערמאנען זיין נאמען. א עסטישער? יא כ'האב געהערט, איך ווייס נאך נישט גענוי אויב עס איז ריכטיג. בוטובי, בוטובי, כ'וועל באלד דערמאנען זיין נאמען. איך האב געהערט ס'איז דא איינע א פרוי וואס זי הייסט, כ'האב פארגעסן די נאמען, זי לעבט אויך אין קריית שמונה. דאס איז וואו דער אולפאן דארטן? ווייזט אויס אין קריית שמונה, גאר אין צפון האט מען אני יודע, בכפר גבעתי, היה בכפר גבעתי, לא רחוק מכפר גבעתי. כ'האב פארגעסן דעם נאמען, כ'זאל באלד דערמאנען, איך האב זיך פארגעסן יעצט, פאר די פאר וואכן וואס איך בין ביי מיר אלס צומישט, כ'האב אינמיטן נאכט האב איך דאס געקענט דערמאנען, איך האב זיך געשריבן אפילו מיט איר, זי איז נישט געווען אין דיוויזיע, זי איז געווען אין, כ'ווייס נישט וואו זי איז געווען, כ'ווייס נישט וואו זי איז געווען, כ'זאל באלד דערמאנען איר נאמען. גוט, מ'האט ארויסגעפירט, אבער פון די וואס זענען געווען אין דיוויזיע, די רעוויזיאניסטן, די האט מען נישט געטשעפעט. מערסטע האט מען זיי נישט גענומען, מען האט זיי אריינגעשיקט אין סטרוי באטאליאן. אה, אין סטרוי באטאליאן. מען האט זיי צוזאמען געמישט מיט די קראנקע, מיט פארשידענע טיפן, און מען האט זיי גארנישט גענומען, מען האט זיי, מען האט זיי. ראבאטשי באטאליאנען. אזא מין ראבאטשי באטאליאן עפעס געוועזן, וואס מען האט געגראבן, געארבעט דארט אין פארשידענע באראקן, אט דאס איז געוועזן, מען האט זיי גאר אסאבע נישט גענומען. דאס הייסט פון צווייטן זייט האט איר זיך געדארפט שפירן בעסער אין עסטישע דיוויזיע ווי אמאל אין עסטישע מיליטער, ווייל אמאל האט איר נישט געהאט קיין אידישע אפיצערן און דא האט איר יא געהאט אידישע אפיצערן. דאס איז געוועזן דער איינציגער דער איינציגער פרעסטיזש, דער איינציגער פרעסטיזש אז מיר האבן אידישע אפיצערן, דאס איז געווען דער איינציגער פרעסטיזש אין דעם. דאס האט איר געשפירט? מיר האבן געשפירט יא, אז מיר האבן געזען די סאוועטישע ארמעי איז דא אפיצערן, און מיר דאס האבן מיר געהאט הנאה פשוט. אזא באם אייער אינגל. אזא באם אונזער אינגל, און דערנאך איז געוועזן נאך אידישע חברה פון טאלין וואס זענען געוועזן, מיר האבן געשפירט אז אז מיר האבן עפעס א אויך א ווארט זאגן, אז מיר האבן א אידישן אייגענע חברה. נו יא, און ער האט דאך קאמאנדירט אויף עסטן און אויף רוסן. ער האט קאמאנדירט אויף די עסטישע, ניין נישט אויף רוסן. אויף עסטישע. אויף עסטישע, נאר אויף עסטישע. פון אידן וויפיל האט געקענט זיין ביי אים? נו ער האט גוט פארשטאנען רוסיש צו רעדן, און ער איז געווען גאר פון די ארעמעלייט. ביי אים איז געווען איינער פון די ארעמעלייט, דער פאטער האט נעבעך ארומגעשטענדיג מיט א זאק, אן ארעמער. פשוט א קבצן. א גאר פשוט א קבצן, אן ארעמער זה, אין עסטלאנד איז געווען אזעלכע ווייניג. אדער קולמאן. און די זענען געווען זייער ארעמע מענטשן. קולמאן איז געווען א טרובאטשיסט. איר ווייסט וואס א טרובאטשיסט? דאס איז א קוימענקערער. דאס איז רעדקע וואס איז, דאס איז נאר אין ארלע געוועזן. דאס איז פון די אמאליגע רוסישע אידן. אינטערעסאנט, דאס הייסט ס'איז נישט קיין צופאל אז די ביידע זענען געווארן. ניין, דאס איז נישט קיין צופאל. דאס איז א טאקע. זיי האבן געזוכט פון די סאציאלע. פון די סאמע ארעמע מענטשן. יא. גאר די נידריגסטע פון סאציאלע ארעמע מענטשן. אבער פיינע מענטשן זענען געווען. דאס איז. יא, דאס האט. דאס דערמאנט מיר אז אין די גערויען פון ליטווישע דיוויזיע איז אויך ארעמע מענטשן פון אמאל, דער ווילינסקי, דער וואלף ווילינסקי, ער איז ער איז דער קאווער קאמענדאנט יעצט, אה יא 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 יא, ער איז אויך א גערוי סאוועטסקער סאיוז ליטווישע דיוויזיע, ער איז א זון פון א בעקער. אהא. יא יא, איך האב נישט גענומען רעוואלוציע פון. אבער ער איז געווען א העלדישער בחור. ער איז געווען א העלדישער בחור. דאס רעדן אלע, ער האט עס כשר פארדינט. דער איז געווען אן אפיציר, דער איז געווען, באם איז געווען די גאנצע צייט א לייטענאנט, דערנאך איז ער געווארן א קאפיטאן איז ער געווארן, אז ער איז געקומען איז ער געווען א קאפיטאן איז ער געווארן, יא. די דאקטוירים האבן אויך געהאט זוואניעס אפיצערסקע ביי אייך? זיי האבן געהאט זוואניעס יא, זיי האבן געהאט עפעס ראנגן האבן זיי געהאט, קאפיטאן פערוואגא ראנג קאפיטאן. מעדיצינסקע סלוזשבע? יא מעדיצינסקע סלוזשבע. אבער פון דעסטוועגן אויב דאס איז רעכנט זיך אלס אפיצערן. יעצט זייענדיג אין דיוויזיע האט איר געהערט וואס טוט זיך מיט אייערע אידן אין עסטלאנד? ניין מיר האבן גארנישט געוואוסט. גארנישט געוואוסט. מיר האבן נאר דאס וואס מיר האבן זאגן נאר אז פון די אידן האבן מיר גארנישט אבסאלוט גארנישט נישט געוואוסט וואס טוט זיך. און מיט אייער פרוי פלעגט איר זיך שרייבן? נו איך האב זיך שרייבן שוין דערנאך. אז איך בין שוין נאך געווארן. אה, שפעטער האט איר זיך יא, אז איך האב זיך. אבער זייענדיג אין דיוויזיע פלעגט איר זיך שרייבן מיט וועלכע ניט איז מענטשן אין טיל? אז איך בין געווען אין ארמעי. אין ארמעי. פון פראנט ניט נישט געקענט שרייבן. דארטן פון. פון וועליקע לוקי האב איך ניט געשריבן. און פריער איז איר געווען אין. אין קאמישלא, אין טשיבערקול, יא געשריבן. מיט וועמען פלעגט איר זיך שרייבן? מיט די פרוי. מיט די פרוי. אויף וועלכע שפראך? מיר האבן שרייבן א איך וועל שרייבן אויף אידיש. אויף אידיש. זי רעדט זייער גוט אויף אידיש רעדט זי. אהא. עס איז געווען נאך פעלן אז אידן פון עסטלאנד האבן זי רעדט שלעכט אויף רוסיש רעדט זי שלעכט. זי האט נישט פארשטאנען אז זי איז אנגעפאנגען די מלחמה האט זי נישט פארשטאנען רוסיש. דארט פארשטייט ניט רוסיש. אהא דארט פארשטייט. דאס איז נארווע ווייל מיר זענען געווען אויפן גרעניץ. אהא. יא. זי האט נישט פארשטאנען רוסיש. איר פלעגט זיך שרייבן מיט איר אויף אידיש? אויף אידיש. איר פלעגט אנדער מאל רעדן אויך אויף אידיש מיט אייערע חברים אין עסטישע דיוויזיע? רעדן? די ערשטע צייט פלעגן מיר רעדן. פארוואס די ערשטע? ווייל מען וועט זיך אביסל אפלאכן. מען וועט אפלאכן, האט מען זיך אביסל שוין גענומען אזוי שעמען זיך. נאר בשעת מיר האבן זיך געטראפן מיט די לעטישע, מיט די ליטווישע. האבן מיר זיי שטענדיג פריוועטסטוואלי וואס זיי האבן שטענדיג גערעדט אויף אידיש, נישט געקוקט אויף דעם ווען זיי לאכן אדער ניט, און מיר זענען געווען אביסל אסימילירט אין די. דארט האבן זיי דאך געזונגען אידישע לידער אין די. יא, איך האב געפירט גאר אן אנדער לעבן, אין לעטלאנד האב איך שוין געפירט גאר אן אנדער לעבן. איך רעד דאך נישט אין לעטלאנד. איך פארשטיי, איך פארשטיי, איך פארשטיי. וועגן נאך אמאל, ביזן פינף און פערציגסטן יאר רעד איך איצט, אין מיליטער. אין מיליטער איז געוועזן, מיר האבן זיך געשעמט שוין צו, איך האב געזען מענטשן שעמען זיך צו רעדן. ס'איז געווען פרומע אידן ביי אייך אין עסטישע דיוויזיע, אידן וואס האבן געהאלטן מצוות? פרומע אידן ביי אונז זענען נישט געוועזן אזוי אסאבענע גאר פרומע מענטשן נישט געוועזן. איר האט געוואוסט ווען ס'איז יום טוב, ווען ס'איז שבת, ווען ס'איז יום כיפור? שבת האבן מיר געוואוסט, אבער יום כיפור האבן מיר אויך נישט געוואוסט, מיר האבן נישט געוואוסט אז מיר האבן. עס איז אפילו שווער צו זאגן אז שוין קומענדיג נאך דער מלחמה, ביז וואנען די עלטערע מענטשן האבן נאך געלעבט, האבן מיר נאך געוואוסט. דערנאך אז איך האב איינגעארדנט מיין ראדיא אויף קול ישראל, דאן האב איך געוואוסט אלע יום טובים מיט אלעס, דאן האב איך געפילט זיך אז איך בין א איד. יא, דאס איז א גרויסע זאך וואס איר האט געטאן און וואס איר. וואס איז איר? מיר? איר זענט שוין. יא, אט אזוי זאג איך דאך. איר זענט שוין דא. יא. איר זענט דאך זיכער א היגער. יא, איך בין זיכער א היגער, יא. איך פיל זיך אזוי נאך. נישט דערפאר וואס מ'האט מיר עפעס אזוי. ניין, דאס. נישט שיין באהאנדלט. דאס פאסירט מיט אלטע בירגער אויך אנדערע מאל, און ס'פאסירט דאס אומעטום. דער עיקר איר זייט דא. איר האט יעצט געהאט אזא נחמה, וויפיל וואלטן אייערע אידן דארטן אין עסטלאנד געגעבן פארן זען אונזערע מיליטער ווי זיי גייען פארביי מיט די טראפעי. וואס הייסט צו זען? איר האט געזען? איר האט געזען אביסל טראפעי? איר האט געזען יעצט? ניין איך האב גארנישט נישט געזען. איך האב נעכטן געזען מ'האט פארבייגעפירט דריי שעה האט מען פארבייגעפירט טראפעי. אך מ'איז שוין דא אין די ירושלים. דריי שעה טאנקן מיט אויטאס מיט זייערע פענער מיט די פלאגעס מיט די מיט די ארמאטן דריי שעה האט מען זיי געפירט און געפירט און געפירט. וואס איז דאס ווערט? וואס איז דאס ווערט? יא, וואס האב איך נאך געוואלט פרעגן? וועגן ארץ ישראל האט איר געהערט זייענדיג אין עסטישע דיוויזיע? אין עסטישע דיוויזיע? מיר האבן גארנישט נישט געוואוסט וועגן ארץ ישראל. מען האט דאך געמעגט שרייבן מיט אויסלאנד. איך האב זיך נישט געשריבן ווייל איך בין געווען א פארדעכטיגער, איך בין א פארדעכטיגער געוועזן, מען האט מיר אין ארמעי אויך נישט גענומען. נאר מיט מיר האט פאסירט כ'האב געוואלט זאגן אז מיט מיר צוזאמען אז מיט מיר ארויסגעגאנגען פון NKVD האט ביי מיר געווען א חבר וואס האט געארבעט אין NKVD מיט מיר צוזאמען געגאנגען אין שולע אין גימנאזיע און ער האט ארויסגענומען די פאפיר אז מ'איז ביי מיר ארויסגערופן אז ניט וואלט איך געוועזן נאך ארטיקער נאר איינער אוי דערנאך האט מען מיר די גאנצע צייט האט מען מיר. ער איז געווען אין דיוויזיע אויך דער חבר? ניין ער איז געווען אין MVD. דארטן ערשט שפעטער? יא ער איז געווען שפעטער אין די עסטנישע MVD איז ער געוועזן. אין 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 וואו אין וואו זענען זיי געווען? דאס איז געוועזן אין גארקי? ניין, טשעליאבינסקע אבלאסט, אין טשעליאבינסק. דארטן געזעסן די פראוויטעלסטווע. דאס איז פראוויטעלסטווע געווען און דאס איז געוועזן דארטן די חברה קדישא. מיר רופן זיי חברה קדישא. חברה קדישא. יא. חברה קדישא. ס'איז געווען נאך אידן ארום פראוויטעלסטווע האבן זיך געדרייט אידן אין טשעליאבינסק. ארום פראוויטעלסטווע? ניין, ווייניג געוועזן, ניט געוועזן פאטשטי. אזוי ווי אייער חבר דער. זיי זענען געווען פרעדסטאוויטעליס נאר. אופאלנאמאטשענע. אופאלנאמאטשענע זענען געוועזן אזוי אין טאשקענט וואו זענען געוועזן אביסל די עוואקואירטע אידישע משפחות איז געוועזן דארטן זענען געווען אופאלנאמאטשענע זענען זיי געוועזן. אידן געווען? אידן געוועזן. דאקטער גענז איז געוועזן פון טארטו געדענק איך. איז געוועזן. וואו איז ער געזעסן? ער איז געוועזן פאר-מויעמו אין טאשקענט איז ער געזעסן. האבן זיי אויסגעקליבן ספעציעל אידן? יא, ער איז געוועזן, ער איז געוועזן זייער וואבשע א באוואוסטער מענטש, אלס א געלערנטער איז ער געוועזן. א ניט קיין פאליטישער? ניין, ניט קיין פאליטישער, קיין פאליטישער וואלט אים דאך ניט געגעבן שוין די שטעלע. ער איז ניט געוועזן, ער איז געווען גאר א קינסטלער איז ער געוועזן, מיט בילדער האט ער געהאט צו טאן. יעצט נאך איין פראגע, איך האף אז מיר האבן געענדיגט. אידן וואס זענען געווען אין עסטישע דיוויזיע און עסטישע אידן וואס זענען געווען אין רוסישע דיוויזיעס, וואו האבן זיי זיך געשפירט בעסער? פא וואשעמו? איך האב זיך געשפירט אונגעפער אין די עסטנישע דיוויזיע האב איך געשפירט זיך בעסער ווייל איך קען זאגן דערפאר ווייל איך בין געווען דא און דארטן. און אנדערע זאגן אז זיי האבן זיך געשפירט אין די רוסישע דיוויזיע בעסער ווייל זיי זענען זיי האבן געוואוסט דעם אונטערשייד אפשר. איך האב געוואוסט דעם אונטערשייד. איר זענט דעם צווייטן מאל געווען אין א רוסישע דיוויזיע? ערשטן מאל. ביז די עסטנישע בין איך געווען אין רוסישע דיוויזיע. מיט וואס איז דער אונטערשייד? נו, דער אונטערשייד איז וואס זיי זענען קולטורעלער די עסטן. זענען קולטורעלער, זענען זויבערער, און זיי וועלן ניט זאגן דיר ניט, זיי זענען געוועזן אזוי געפילט זיך אזוי ווי מיר זענען, מען האט אונז מאביליזירט, מען האט אונז ארויסגעפירט, און נאר מיר האבן געהאט אן אנדער טשוסטווע, און זיי האבן געהאט אן אנדער געשפיר, ווי מען זאגט, ווייל זיי זענען דאך געוועזן, מען האט זיי ארויסגעפירט פון עסטלאנד, ניט וועלנדיקער, ניט וועלנדיקערהייט. דאס איז געווען מאביליזירטע חוץ דאס הייסט זיי האבן אייך געהאלטן אחים לצרה. אחים לצרה. כן. אחים לצרה. כן. אהא. טראצדעם דער קעמפן, עס איז געווען ביי אייך וואס האבן זיך ארויסגעדרייט צו גיין אין מיליטער. מיר דערציילט אז ס'איז געוועזן אפאר אזוי אפאר חברה וואס האבן זיך געוואלט האבן זיך כ'בין יא ארויסגעדרייט. מיר זענען געוועזן אין טאשקענט זענען זיי געוועזן, אבער אזוי איז דאס איז איינצעלטע פאלן געווען. דאס הייסט אויב מען רעדט וועגן חברה דאס הייסט אז ס'איז געווען איינצעלע, אז נישט וואלט מען נישט גערעדט וועגן זיי. ניין ניין איינצעלטע חברה איז געווען. אז ס'וואלט געווען אסאך וואלט מען דאך נישט גערעדט. ניין ניין איינצעלטע חברה געווען, מען קען נישט זאגן אז ס'איז געוועזן אזוי. דאס הייסט דער דעת הקהל, די געזעלשאפטליכע מיינונג די געזעלשאפטליכע מיינונג איז ביי די עסטישע אידן איז געוועזן א געבליבן אזא זויבערע. אז מיר זענען געוועזן אלע אין ארמעי זענען געוועזן, אחוץ עטליכע וואס דא איז געווען שווער צו וויסן פארוואס זענען זיי ניט געווען אין ארמעי, אפשר צוליב פאליטישע טעמים וואס זענען געווען אמאל אלע רעוויזיאניסטן, מיר האט זיך בכלל זיי ניט גענומען, איז שווער צו זאגן בכלל די ריכטיגע טעמים, יא, נאר מיר געוואוסט זיי זענען געווען אין טאשקענט, מיינט מען אז זיי האבן זיך אויסגעדרייט אין מלחמה, איז דאך נאך ניט געזאגט געווארן אז ס'איז שווער צו זאגן. בסדר גמור, טוב, איך באדאנק אייך זייער. ביטע זייער. וואס איר האט מיר, דאס איז דעם ערשטן מאל וואס איך הער וועגן עסטישע אידן, און מיר וועלן דאס איבערשרייבן, איר וועט עס קריגן צוגעשיקט, צוויי קאפיעס, איינע פאר אייך פערזענליך און איינע אויב איר ווילט וואס צוגעבן אדער אויסמעקן. און איר האט צו זיי. אויב וועט זיך נאך אינטערעסירן אט די מענטשן וואס זענען געפאלן. אויב איר קענט צוגעבן, יא. איך קען, וועל איך קענען בכלל דאס דערמאנען זיך. יא, יא. ווייל איך דערמאן זיך גאנץ אפט. יא. און נעמען פון אידישע אפיצערן. אויב איך דערמאן זיך. אט איך וויל יעצט דערגיין דא, אפשר ווער עס איז געקומען פון עסטלאנד. אה, זייער גוט. איך פארשטיי צווישן די פוילישע אפשר ווער עס איז דא. קען אויך זיין, קען אויך זיין. מיר זענען יחידים. קען אויך זיין. מיר זענען יחידים פון פון עסטלאנד, איז דערפאר אפשר איז דא ווער עס איז צווישן די פוילישע, וויל איך וויל איך אויפזוכן, אפשר מיר זאלן זיך דערמאנען צוזאמען, וואלט געווען מער עפעקט וועט זיין. זייער גוט. גוט, איך דאנק אייך נאכאמאל זייער, תודה רבה, און תודה רבה גם למעתיקה שלנו, די וואס שרייבט איבער, איך דאנק איר אייך, זי וועט עס דארפן מאכן די שווערע ארבעט איבערצושרייבן, און שלום. שלום.